Da' miparossoi tu penaammi, patonganni tu Puang Matua sia patongan dukana'. Lan banuanna Ambe'ku buda inan dinii torro, iake tae' nasusito, manassa mangkamo kupokada lako kalemi, kadanna Puang. Lan sanganna Ambe'na, Anakna, Penaa Masallo'. Amin. Denno upa' na pa'kamaseanna Puang Matua Ambe', pa'kaboro'na Yesu Kristus, lan kamisaranna Penaa Masallo', tontong urrondongkomi massola nasang. Sangsiuluran massola nasang, sipulungki' mabongi totemo limbong lan te attu kamarintinan. Kumua dipatengkamo te patiran sangka', indo' takamasei, nene' takaboroi, Ester Tappi. Tu malemo umpessitammui Puang. Belanna tontong matoto' lan penaanta kumua iake tasalai te lino, dipasadiangki' inan ba'ru, inan tu la dinai tuo tontong sae lakona lan kamala'biran, susi tu Napa'pepayanan Puang Yesu lako kita to ma'patongan. Iamorato maikomi tapama'tanni tu penaanta. Anta sangtuntunan la massambayang, sia umperangi kadanna Puang Matua lan mai Sura' Madatu bisara ma'pakatana. Denno upa' namatoto' tu kapatonganan untingayoi te kamarintinan. Nakapua duka rannunta kumua na ia te torro to matuanta nene' takaboroi la sisola Kristus lan katuoan mala'bi' lan banua marendeng dao suruga. Apa dolo dio mai to maikomi tapama'tanni tu penaanta, taakui tu kamalammanta dosata dio olona Puang, nabengki' pa'kamasean. Puang Yesu Kristus, saekomi tama te lino umpama'tan to ranggang inaanna. Puang, kamasei kahanni. Puang, kamasei kahanni. Saekomi untambai to madosa kambaro lako to kasalan. Kristus, kamasei kanni. Kristus, kamasei kanni. Unno'ko'komi dio sa'de kananna Puang Matua Ambe' mendadi tete kasalamaranki. Puang, kamasei kahanni. Puang, kamasei kahanni. Denno upa' anna Puang Matua tu sumpu makuasa ungkamaseiki', umpagarri' tu kasalanta, sia unnanta'ki' lako katuoan marendeng tontong sae lakona. Puang Ambe' to makuasa, mangkamo tu Anak tungga'mi unnoloi kamatean, lalan kasanggangangki torro tolino. Apa malimbangun Ia dio mai kamatean. Marannukan kumua mipamalimbangun dukai te torro to matuangki. Mibongsoran dukakan Penaa Masallo'mi. Angki tontong matinuru' ullolangan katuoan tu mangka misorongankan situru' lalan pa'poraiammi. Ma'tete lan Yesu Kristus Puangki, tu tuo sia ma'parenta sisola Kamu lan kamisaranna Penaa Masallo', Puang Matua, tempon tipamulanna landa' sae lakona. Taperangi kadanna Puang Matua. Bacaan dari surat kedua Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus. Saudara-saudara, kamu tahu bahwa jika kemah di tempat kediaman kita di bumi ini dibongkar, Allah telah menyediakan suatu tempat kediaman di sorga bagi kita, suatu tempat kediaman yang kekal, yang tidak dibuat oleh tangan manusia. Maka oleh karena itu, hati kami senantiasa tabah, meskipun kami sadar bahwa selama kami mendiami tubuh ini, kami masih jauh dari Tuhan. Sebab hidup kami ini adalah hidup karena percaya, bukan karena melihat. Tetapi hati kami tabah dan terlebih suka kami beralih dari tubuh ini untuk menetap pada Tuhan. Sebab itu juga kami berusaha, baik kami diam di dalam tubuh ini maupun kami diam di luarnya, supaya kami berkenan kepada-Nya. Sebab kita semua harus menghadap takhta pengadilan Kristus, supaya setiap orang yang beroleh apa yang patut diterimanya sesuai dengan yang dilakukannya dalam hidup ini, baik ataupun jahat. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Berilah telinga kepada permohonanku. Jawablah aku demi kesetiaan-Mu. Jawablah aku demi keadilan-Mu. Janganlah berperkara dengan hamba-Mu ini, sebab di antara yang hidup tidak seorang pun benar di hadapan-Mu. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Aku teringat akan hari-hari dahulu kala. Aku merenungkan segala pekerjaan-Mu. Aku memikirkan perbuatan tangan-Mu. Aku menadahkan tanganku kepada-Mu. Jiwaku haus kepada-Mu, seperti tanah yang tandus. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Ajarlah aku melakukan kehendak-Mu, sebab Engkaulah Allahku. Kiranya Roh-Mu yang baik itu menuntun aku di tanah yang rata. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Bait pengantar Injil. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Akulah kebangkitan dan hidup, sabda Tuhan. Barang siapa yang percaya kepada-Ku, ia akan hidup selama-lamanya. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Te tu Injil masallo' natonnoranni Yohanes. Pa'pudian lako Puang Yesu. Den pissan attu nama'kada tu Yesu lako anak gurunNa, Da' miparossoi tu penaammi, patonganni tu Puang Matua sia patongan dukana'. Lan banuanna Ambe'Ku buda inan dinai torro. Iake tae' nasusito, manassa mangkamo Kupokada lako kalemi, belanna la laoNa' umpasakkarangkomi inan. Sia iangKu lao angKu mangka umpasakkarangkomi inan, la suleNa' untammuikomi, dikua anna iatu Kuninna, ia duka minii. Sia iatu Kuninna male, mitandai tu lalan lako. Nakuami Tomas lako, O Puang, tae' kitandai tu la mininna male, na umbamo la kikua untandai tu lalan lako? Nakuami Yesu lako, Akumo te tu lalan sia kamanapparan sia katuoan. Moi misa' tau tae' narampo lako Ambe', sangadi ke tete diopi Aku. Susimoto tu kadanNa Puang Matua. Pa'pudian lako Puang Yesu. Iake tae' nama'tan melo tu penaanta, tae' gai'na. Apalagi ke sengkeki'. Dipake te maik, na tiba-tiba ta'de na dipekkolakan. Apa la dadi? Ketika kita bisa mengendalikan diri dalam segala situasi, sulit apapun, melada'ki' dio mai Puang Yesu to, sa'bara'ko. Moi mangkamo dipasakka' melo, dipadadi melo, moi susito, nang bu'tu bang tu errorna. Kita bayangkan, seandainya Tuhan tidak sabar melihat kita anak-anak-Nya yang selalu berbuat salah, buda tang palambi'ta, buda kekeluruanta, buda sala tengkata. Na iake susimi tu pissan, nasabu'i pissanki', napasai tu air bah, pa nakua na tae'mo. Atau seperti nasib Sodom dan Gomora yang dibakar dengan api. Patontong dipassambayangan kumua denno upa' tama lambe' sung. Napapayan Puang lako kaleta to. Termasuk kukuan tu to undaranai tu to matua, to stroke raka, apa raka na sitarru'na, sumpu mala'bi'na tu penggauran. Lan tampeki' banua tae' na bisa. Ditampe sattu dikara-karaki sulu. Jadi, orang-orang seperti itu menjadi terkurung kebebasannya. Pasti penuh dengan perjuangan juga. Buda duka salana. La kasara', la matumba-tumba buda. Pengalaman orang-orang seperti itu. Tapi bahwa bisa dijalani sampai akhir, luar biasa. Sangsiuluran massola nasang. Belanna kita te la sule nasangki' lako Puang to kumombongta. Mela' ri na mela', nalambi' giliranta, inang la suleki' lako Puang. Iatu tampakna pa'basan ma'pempissan tarangi nina lan basa Indonesia, lan basa Toraya susite. Belanna tae' nasalai tang payan nasangki' dio tingo isungan pangra'tasanna Kristus. Anta pantan untarimai tu pakkanna, tumba tu mangkanna tapogau', tonta lanpa batang kaleta. Semua akan menghadap takhta pengadilan Kristus, agar kita menerima hadiah. Apa yang telah kita lakukan di dalam kehidupan kita, baik ataupun jahat. La suleki' lako Puang, la umpertanggungjawabkan te katuoanta, melo raka, kadake raka. Na susimoto lan pa'basan senga' tarangi kumua, ia tu to malambu' la tama katuoan tontong sae lakona, na ia tu to tang malambu' katuoanna la mentama inan kasanggangan tontong sae lakona. Jadi, iake talambiran itu tammammaran mata, tangia manna kumua la massambayangki' den upa' na iate siulu', natarima marampa' Puang Matua. Susitu kupokada tonta ma'patama patti kumua massambayangki'. Request kat in pacem. Semoga ia beristirahat dalam damai. Tetapi kita juga merenungkan kehidupan kita. La melo raka, la kadake raka. Tasule simisa-misa untangngaran katuoanta, belanna simisa-misa dukaki', pantan simisa'ta la rampo lako tingo isungan pangra'tasanna Kristus. Anta dipapantanni untarimai tu pakkanna, tumba tu mangkanna tapogau', tonta lanpa batang kaleta, la melo, la kadake. Iamora to natontong tangkaran te disanga penggauran. Tonganmo ia kumua ma'patongangki'. Tabenmo kaleta didio lan Yesu Kristus. Tonganmo ia to. Belanna ia dipertanggungjawabkan dako' to. Tannia umur la dikutaneki, ma'patongan roko, tang ma'patongan roko. Umbara muni ma'gereja. Tae' dipokada lan Sura' Madatu susito. Ia tu la dikutanengku, umba nakua, milo langngan melo raka tu katuoammi, tae' raka. Kupeada' pa'pakilala lako kita to, tontong bang tarannuan kumua, buda tang pauppu', buda tang palambi'ta. Den upa'. Mairaka anta tang malolo, nareken maloloki' belanna mamasena, napasakkaran meloki' inan, natammu meloki', napatamaki' inan madatunna. Ke sielle' sipato'ki'. Iamora to. Umba-umba nakua a'gan katuoanta, tontongki' ma'passare lako Puang Yesu. Den upa' natontong lempan mamasena lako kita. Amin. Patongan tu Puang Matua, Ambe' to makuasa, tu umpadadi langi' na lino. Sia Yesu Karistu Anak tungga'na Puang. Tu mangka ditampuk belanna kuasanna Penaa Masallo', anna dadianni anak dara Maria. Tu mangka umperasai kamapa'diran, tonna pa'parentana Pontius Pilatus, nadia'ta' namate nadiperina. Tu mentamamo inan pa'kampa, ia tonna allo ma'pentallu, tuo misule dio mai alla'na to mate. Tu kendekmo langngan suruga, unnisung dio kananna Puang Matua Ambe' to makuasa. Dio mai la nanai sae umparessa to tuo sia to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', Gereja Katolik masallo', kasiturusanna to masallo', kagarrisan kasalan, katuoan sule, katuoan salakona. Saudara-saudari yang terkasih, marilah kita berdoa, menyampaikan permohonan kita kepada Allah yang Maha Kuasa, yang senantiasa membuka tangan kerahiman-Nya kepada kita umat-Nya. Kita Esther Tapi yang telah berpulang. Dalam iman ia telah disatukan dengan Kristus. Semoga ia pun dibangkitkan oleh Allah bersama Kristus dan masuk dalam kediaman-Nya. Marilah kita mohon. Semoga Tuhan mengampuni dosa-dosanya dan memperkenankan dia berkumpul dalam himpunan orang kudus-Nya di surga. Marilah kita mohon. Bagi keluarga yang ditinggalkan, semoga Tuhan menghibur dan menguatkan serta membangkitkan semangat dan harapan baru dalam diri mereka dalam melanjutkan peziarahan hidup ini. Marilah kita mohon. Bagi kita yang berkumpul di sini, semoga Tuhan memberi kita kekuatan dalam menjalani kehidupan dengan sebaik mungkin, dan semoga kita semakin menyatu dengan Dia sampai saat Dia juga memanggil kita. Marilah kita mohon. Sertailah rumpun keluarga dan masyarakat yang masih akan meneruskan pelaksanaan upacara di sini hingga sampai pada pemakaman. Semoga dapat dilaksanakan dengan baik, menjadi buah kasih dari rumpun keluarga, kerinduan kepada nenek yang terkasih, sekaligus harapan dan doa mereka. Semoga nenek terkasih boleh beristirahat dalam kediaman Allah. Marilah kita mohon. Allah yang Maha Kasih, dengarkanlah doa-doa kami ini yang kami sampaikan kepada-Mu dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Kami, setelah itu dilanjutkan vokal grup dari Jemaat Lombongan Bori. Yesus Juru Selamat kami, atas maut Kau menang. Perhatikanlah umat yang mengikut wafat-Mu, ya Yesus, dengarkanlah seruan umat-Mu, dengarkanlah seruan umat-Mu. Puang Ambe' mamase, marannukanni tarimai te pemala' tu kisorong mati' di kalemi, pemala' kasalamaran lan Yesu Kristus. Denopa na ullendu'i kapemalaran mala'bi' iate la misorongan katuoan marendeng lako siulu' nene' kikaboroi Ester Tappi, belanna Yesu Kristus Puangki. Amin. Tuhan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan bahwa kami selalu dan di mana pun bersyukur kepada-Mu, Tuhan Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal, dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Sebab meskipun kami seharusnya binasa dan direnggut maut karena dosa, berkat rahmat dan kasih sayang-Mu kami ditebus melalui kemenangan Kristus. Bersama Dia kami dipanggil menuju kehidupan. Sebab itu, bersama kekuatan surga dan demi keagungan-Mu, kami senantiasa memuliakan Dikau di bumi dengan tak henti-hentinya bernyanyi. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah segala kuasa. Surga dan bumi penuh kemuliaan-Mu. Terpujilah Engkau di surga, diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan. Terpujilah Engkau di surga. Kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan, lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua. Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku." Marilah menyatakan misteri iman kita. Wafat-Mu, Tuhan, kami wartakan, kebangkitan-Mu kami muliakan, hingga Engkau datang. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon, semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah, Tuhan, akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, Dalam persatuan dengan Paus kami Leo ke-14 dan Uskup kami Fransiskus serta semua rohaniwan. Ingatlah akan hamba-Mu Ester Tapi yang telah Engkau panggil dari dunia ini ke hadirat-Mu. Perkenankanlah ia yang menjadi satu dengan Putra-Mu dalam kematian, juga menjadi serupa dengan Dia dalam kebangkitan. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi, bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul, dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan pada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus, Putra-Mu. Dengan pengantaraan Dia, bersama Dia, dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran ilahi, maka beranilah kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat. Sudilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Sebab Engkaulah Raja yang mulia dan berkuasa untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus Kristus, janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Semoga damai Tuhan selalu bersamamu. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, berilah kami damai. Inilah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Tuhan, saya tidak pantas Engkau datang kepada saya, tapi bersabdalah saja, dan saya akan sembuh. Bagi yang beriman Katolik dan telah menerima komuni pertama serta tidak memiliki halangan, silakan menerima tubuh Kristus di depan altar ini. Ma'katarekan sia ma'kario-riokan. Puang, da mitiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Tu lalan sia kamanapparan sia katuoan, moi misa' tau tae' narampo lako Ambe' sangadi ke tete diopi Aku, kadanNa Puang Yesu. Ta massambayang. O Puang, Ambe' mamase sia liu kaboro', iatu kamatean manassa la urrampoi kale simisa-misangki. Apa tontong bangkan miben pa'pakatana sundun kumua, lan Puang Yesu den tu katuoan masae lako. Iamorato dennopa na ullendui kamenomban lan kapemalaran masallo' iate tu mangkamo kipana'ta'. La umpabu'tu kapatonganan matoto' lako kalemi, mibongsorankan kasalamaran. Belanna Yesu Kristus Puangki. Amin. Ya, kurre sumanga' lako sound system tu. Ya, den sia solusi bagi kita, tapana'ta'i te kamenomban. Tapaupu'i te kamenomban, tapalaku passakkena Puang Matua. Narondongkomi Puang Matua sola nasang. Lempan passakkena Puang Matua lako kamu massola nasang, lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Sangsiuluran massola nasang, rampo randannamo inde te tu kamenombanta. Kurre sumanga' langngan Puang Matua. Sebagai lagu penutup, Ya Tuhan Bimbing Aku, setelah itu dilanjutkan solo dari keluarga. Hingga ku selalu bersamamu, engganlah ku melangkah setapak pun, apabila Kau tak ada di sampingku. Tiroangkan Puang lindo massokanni lan anggan kapadianki. Sia angkarankan lan kapusakanki, kambi manapamo Puang. Laruangan Puang kamatotoranni, angku tontong sabarang. Untingayoi te kamabandaran, sitaranakan wai matangku. Taimo senga'na Puang, tu la kuposule rannu. Kamumo buntu rannungki, ke napampakan pagi. Moi kusidang-sidang Puang, la sitaranakan wai matangki, tang la pakatukan, umpelambikomi sia Kadoangkan Puang kamatotoranni, angku tontong sabarang. Untingayoi te kamabandaran, sitaranakan wai matangku. Tae' musenga'na Puang tu la kiposule rannu. Kamumo unturannungki napampakan padi. Moi tu sidang-sidang Puang la sitaranakan wai matangku, batang la katukan, lambi'komi, tontong sae lakona. La sitaranakan wai matangki, batang la katukan, umpalambi'komi, tontong sae lakona. Oke, baik. Misa yang telah kita laksanakan bersama, atas ketenangan kita semua dalam mengikuti misa ini, kami mengucapkan terima kasih. Juga kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Pastor yang telah memimpin misa ini. Kita melangkah ke acara yang ketiga, penyampaian dari pemerintah. Disilakan, bilamana ada dari pemerintah, kami beri waktu. Oh iya. Ya, kami beri kesempatan kepada Bapak Kepala Lembang untuk Kurre sumanga' tu attu nabenna to untonnoranni te sara' kao'koran. Apa kukua tama kurre sumanga'ra duka belanna naotonki' te mammaran mata, nakararakki' te katumangiran. Kukua duka salama' mabongi lako kita mintu' massola nasang, tu rampo tongkon ma'kekeran bassi limbong ma'pote di bolong lan te ulu ba'ba kamadandengan. Parakkaraka kukua, salam sejahtera kepada kita semua dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tontong bangki' umpakendek kurre sumanga' langngan olo mala'bi'na To Tumampata, belanna tontong pangrondongna panganta'na lako kita mintu' massola nasang. Ta'urungi pale rampo, tang titodo lentek, tang tiesso kambutu' untongkonni te allo leko'na te nene' pura mepakaboro' mendadian dikamali. Tabengkaran pa sangruang rinding, takillangan pa sangsuke manangnga banua, kupokada pakada sangbuku sangpati' kanna bisara kamalla' tangngata. Ma'pempissanna unnakkelei torroan to ma'parenta sisola mintu' sangayo kala ana lan te lembang Kaero, kumua, iatu apa mirasakan tu kamu torroan to matuangki, ba'tu bati' nene' poi, kirasakan duka tu mintu' torroan to buda inde nalili' lembang Kaero. La'binna te kita rampo ma'dokko susi totemo te, tantu rampoki' pada-pada bagi-bagi te mai kamasussan tu naalami te to ma'rapu. Ma'pendonna kuparampo lako kita sola nasang, iatonna den ma'patama patti to sangbongi, kupokada kerja bakti pakurre sumanga', na tae' takua tae' sia tau umpo. Iya, kusanga ganna' to. Jadi, iatu napakada Pak Pastor nina, nakua tae' nadesseng ke bang dadi ma'kurre sumanga', na aku tae' tau ma'kerja bakti, Pak Pastor. Jadi kusanga ganna' to tu kupatama la tangngata, ianna paja' dipokada, kusanga mbai ta pada pengkilalai bangmo tu paja'ta, saba' moi umba nakua selaku warga negara nang la dibaya' tu paja'. Dadi sipahang sola nasang na takinaa tamamali', ia narampo te mai RT ba'tu kapala kampong tagiki', tausahakanni tabaya'i. Sama pa'di' duka te mai RT sia kapala kampong ke pentallunni lo lako banuanta na tae' tabaya'. Dadi mbai iato tu kada to ma'parenta kupatama la tangngata. Sitarru'na jo mai aku kua minta maaf na ke denni bongan kadangku sala lako kita massola nasang. Pakaraka duka la kukua denni mani bongan kadangku palenna sumallang lako kita massola nasang, tabammi madiong ba'tang. Inde na massossorong rengnge' mempala' patomali lako kita mintu' massola nasang. Na denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya, na tontong passakkena Puang urrondongki' massola nasang. Bai pada moto, corong kupasule lako tumando acara. Iya, terima kasih kepada Bapak Kepala Lembang Kairo yang telah menyampaikan hal sehubungan dengan pemerintahan. Saat ini kita akan masuk acara yang keempat, yaitu ungkapan hati keluarga. Dalam hal ini akan dibawakan oleh Bapak Set Sandin atau Bapakna Marno. Kepada Bapaknya Marno kami beri kesempatan. Kurre sumanga' tu attu disorong lako aku. La umpokada-kada sanga buku sanga pati' kan nabisara sitetena te indo'ki kaboro', nene'ki kamasei tu nakabe ampangmo to tumampana lan mai pa'rapuan, lan mai kombongan, lan mai tondok. Tabe' kupobunga' tongkon, siman kuponnisung, tamalla' tingayo tangga mairi'. Salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro'. Salama' marampa' lako kita sola nasang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama' mabongi lako kita angga mairi'. Sitongan-tonganna tae'pa naku la umbendananni te kami mintu' to ma'rapu. Denpa tu kupotomatoanna, denpa tu kupokakanna, la'biraka denpa tu sipatu sia selle la umbendanan to ma'rapu. Apa belanna susimoto naola kada situru', naoang kada misa bunganna, anna dulluna' la umbendanan to ma'rapu, kumua iko bangmo Pong Marno, mumelada'-lada' bendan lan tangnga-tangngana to buda. Kukuami pale', o, kurre sumanga'. Dolo la kupatarru' la kukua ma'kada, tabe' lako taruk bulawanna nene' manganna sangka', lolo sumanikna mimi' kandorena to dolo lentenan panikuan. Taruk bulawanna tongkonan layuk lolo sumanikna isungan pa'kalandoan. Tomai to sipobayu-bayu sielle'na, to sipododo-dodo sangkalamma'na. Tang diola boko'na, tang dilomban tingayona. La torro ampe kapuangan, la torroan indo' ambe', la torroan to parengnge'. Pakapanna lako taruk bulawanna padang di Bori, lolo sumanikna tongkonan Malenong. Tabe' lako olo mala'bi'na te mai to siria tannun aluk pengkadiongan. To umparorak lako-lakoan sangka' pengkalossoran. Unnamboran pida masak kada Puang, ussioran batan-batan bisara matontongan. Ma'penduanna, kurre sumanga'na lako to ma'parenta, la'biraka lako Bapak Kepala Lembang Kaero. Belanna to maluang ba'tengki kita to masinggung karangan inayanta unnotonni te mai pa'inan lako kami. Anta bengkanni kesempatan tempo waktu kinai untongkonni te allo leko'na to matuangki. Sipatu selle kikua kurre sumanga' lako kita to ma'parenta. La'bi dukaraka lako te mai torro pekapuangangki inde padang di Suaya. Nalili' te kurandanna padang di Kaero. Tang toreki rampo no'ko' sisola kami. Randuk ka'tu angin di pudukna, sae lako totemo te, sae lako masiang sia diong bongi. Tontong bangki sa'dingan kumua inang mipakaboro'kan to kamu pekapuangangki inde padang di Suaya. Ten duka to lako te mai pa'rannuanan torroan indo' torroan ambe', lako to parengnge', lako PKK, lako to mangura, tu tontong untunduikan sia urrondongkan lan kapengkarangan, dinai nosokki te ongan-ongan tanai tongkon sola nasang. Belanna pa'inammi, belanna kamamailirammi lako kami mintu' to ma'rapu. Tontong bangki sa'dingan sola nasang, kumua inang mipakaboro'kan. La kita pa'tondokan, la kita to parengnge', la kita torroan indo', torroan ambe', la'bi lako kita pekapuangangki sisola te mai to ma'parenta. Ten duka to, iate kami mintu' to ma'rapu anak ampo tanda kairi tanda kanan. Denni mani' te mai tengka ke'de'ki, denni mani' te mai buangan kadangki, denni mani' te mai sorongan tole' tadoan pangngan, tadoan golla-golla totemo. Makairi lako batang dikaleta dio tondon to batangta la kikua ma'kada kami mintu' to ma'rapu. Mbai iamo dikka' palambi'ki. Tang la kitungkanan sia tang la kiangga'i. Apa belanna iamo palambi'ki kami mintu' to ma'rapu. La'binnaraka tadoan uai lassu, napasadia te mai torroan indo' torroan to mangura lo' lu dapo', dako' ke dako' ke tatarimai. Nabuleanniki' kikua tamaafkankanni kami mintu' to ma'rapu. Bu'tu pale' lan tangnga'ki kikua, iate kita to rampo situlak bating langngan sirande paraya. Angki ma'kada kami mintu' to ma'rapu kumua, o iyo le', tang ia mannara pale' kami te to ma'rapu tu masussa, anak ampo. Sangadinna la kita pa'tondokan, la kita pekapuangan, la kita to parengnge', torroan indo', torroan ambe', to ma'parenta, kombongan. La'biraka te kita rampona totemo te. Tanda mali'mi lako kami sola nasang kikanassa sia kikatappa'i la kikua. Tang la kibela kibaya' te kao'koranta apa la disorong ia langngan Puang Matua. anna iampa sundunni lako batang di kaleta. Kutolepa kukua, la disorong langngan Puang Matua, anna iampa sundunni lako batang di kaleta. Kosangan bai padamo to tu kuparampo mali' lako alla' tingayota sola nasang. Apa la kukua ma'kada denni mani' te kadangku te baen bingnga' tilengko pamisakan. Belanna buda tangku lambi'na, makamban tangku karatunna. Mane tali-tali bannu songko' peladaranna umbendananni te to ma'rapu. Apa la kukua ma'kada tasorong ia tama tangnga, taparokkoi padang anta padiongi la tana-tana. Anta paipinni batu mapipang anna dio tang pandio-dio. Denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya, anta masakke mairi' marudinding sola nasang. Anta ma'kada sola nasang kumua passakkena Puang ra'pak-ra'pakna to tumampa rara'ta. Pangria pangrindingna Penaa Masallo' tontong urrondongki' sola nasang. Lan katuoanta simisa-misa'ta. Kutolepa pakukua, maafkankanni tu kami mintu' to ma'rapu tu mintu' kekurangangki. Kurre sumanga', padamo to. Iya, kurre sumanga' lako Bapa'na Marno, tu mangka umparampo isi penaanna mintu' keluarga. Na la mentamaki' lenteran ma'pellima, iamotu penyampaian dari gereja, aku bangsiamo la umparampoi. Diparampo lako kita massola nasang kumua iatu pemakaman atau pa'kaburusan la dipogaukan ke allo Salasa. Na iatu jenazah tomatuanta la dianta' rokko gereja, misa requiem atau misa hitam dilaksanakan pukul 13.00 atau jam 1 siang. Jadi, ko kita mora to la umpassadia indete, na dianta' rokko tu batang rabukna nene'ta, tomatuanta, na dipogaukan tu misa requiem tette' 1. Iamoto tu penyampaian dio mai gereja, na mentamaki' lenteran na ma'pennannan, iamotu penutup acara kipasule lako keluarga, lako pa'tondokan, lako dasawisma PKK, lako pemuda. Na iana sakka' sadiamo dako', kipalaku marampa' lako Pendeta Damai Jemaat Rante Lombongan Bori, na passambayanganki' dako' ke mangkami napasedia te keluarga, indo'-indo' sia PKK sia pemuda, indete tu la dipasikalamma'na batang kaleta. Kusanga padamo to, na aku te tu. Buda itu dia, Yong. Umpasakkaranki' kande silasa la mendadi kamatoranta, maikomi ta sambayang. Moi kitampato, o Puang, diona dosa sia kasalan. Apa Kamu tu umpapato'kan tontong rampo masosoran rengnge', umpengkara'paikomi lan kamadatuammi, lan te tangnga-tangnga kamadu'senan. Mo tu kadammi, miparampo ullendu'i pesuammi, umpamatoto', umpabatta'a mintu' to ma'rapu untingayoi te pa'di'. Pakala tu mintu' to ma'rapu umpasakkarankan te diona kande silasa. Kipatongan kumua kande iate la umpabu'tuangkan kamatotoran ba'ru. Kimatoto' untingayoi te pa'di'. Kimatoto' umpatarru'i te mai katuoan, tu tontong siapa misorong lako kale simisa'-misa'ki. Tenmi to, o Puang, buda taummi lan duka pu'duran. Apa kipatongan kumua makuasakomi. Mianta'kan, o Puang, ke pantan sulekan mambela mandappi', kiparampo salama' lako tongan banuangki. Mitontong ma'joren lan te tarampak kamasussan mendadi to ma'pakatana sundun. Lan Puangki Puang Yesu kitarimai te diona pa'kamaseammi. Amin. Ya, selamat menikmati berkat Tuhan. Tuhan memberkati.